welcome back to my channel. This morning I'm going to be watching episode 6 of Moonlight Chicken. It just came out 2 minutes ago. It was released 2 minutes ago. I've been awake all night, so I'm a little bit of a zombie right now. And the way that I managed to stay awake was by rewatching episode 5, which I did and finished about 10 minutes ago, and it made me really emotional. It turns out that when I'm like watching stuff on camera, because I'm like focusing so hard on not crying, quite often I manage it and I don't cry, but it turns out when I'm not recording and I rewatch the same thing, I just can't control my emotions the same way. So I'm quite tired and I'm also quite emotional. So I really need this episode to chill out and not be too emotionally stressful. We are starting off with the first part being half an hour long. So I don't know if I'm gonna get what I want, but we're gonna try it. We're gonna go into it and see. I'm hoping ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆ I'm hoping we're gonna start and make a bit of progress towards happiness and healing. Things going well for people, maybe? I don't know. We'll see. I clicked play. I got 10 seconds into the preview and someone came upstairs to talk to me. So we're just gonna rewind it. We don't really need to rewind it. I've seen the episode literally like over the last hour. I saw all of this. We can just skip it. I saw all of this. Okay. The last episode was very emotional. I am quite emotional, so I don't want to be watching that again. Cute. In a good mood this morning. ทุกคนที่มานอนด้วยแบบนี้ป่ะเนี่ย ไม่นะผมหมายถึงไม่เคยมีใครมานอนแบบเนี้ยนี่ผมทำคุณลำบากหรือเปล่าเนี่ย Floofy น hair. อนพื้นน่ะเหรอไม่เป็นไรหรอกผมนอนชินแล้วคุณก็รู้ว่าผมหมายถึงเรื่องอะไรจริงๆแล้วอ่ะต้องขอบคุณด้วยซ้ำผมจะได้มุ่งออนจากเรื่องเขาสักทีไม่งั้นเนี่ยก็ต้องวนลูปแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นแปลว่าเป็นเพราะผมใช่ไหมทำให้คุณตัดสินใจแบบนี้ผมบอกแล้วไงว่าผมเลิกเขาตั้งนานแล้วแค่ช่วยให้เขาตัดใจง่ายขึ้นLet me guess, the next boss is going to be working on his trust issues because of everything that happened with his ex, right? แล้วนี่คุณจะเอาไงต่อ We ain't processed any of that yet. ผมไปนอนโรงแรมก็ได้นะ นี่คุณลองใจผมเหรอ You can't afford a hotel. อนุญาตให้ลองปะล่ะ What are you chatting about? งั้นเอาเป็นว่าคุณอยู่ที่นี่ไปก่อนละกันไว้ถ้าคุณได้ที่พักใหม่ค่อยว่ากันขอบคุณนะครับ Cute. Oh, thank goodness. They're getting to a good place.
we're not there yet. I know there's gonna be stuff to work through, especially with Jim. We haven't processed everything that happened with like his past and everything. But at least we're getting some happy, cute moments again. I feel like we've been through the ringer a bit with the last episode or two. We've seen a lot of the scenes from the intro now.นี่เลยลุงไข่เจียวทหารเรือของโปรดผมเองเดี๋ยวตักให้อ่ะลุงลองชิมดูได้อร่อยนะ อันเนี้ยถือว่าเป็นการทำงานได้ค่าที่นอนแล้วกันนะ Oh, it's good to see him smiling again, my goodness. And him. ผมอ่ะ กินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว ยังไม่ยากหรอกลุงแล้วหลินหมิงอ่ะ There he is. He's not smiling. เฮ้ยกินข้าวด้วยกันเปล่า เอาเลยครับพี่ใครหมดพอดีอ่ะมากินข้าวด้วยกันนี่มาไม่เป็นไรลุงไม่กินเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะ He's not in a great mood. ทะเลาะกันอีกอะดิ When are they not? Kitty! We get more mixed cat คุณ moments. คุณว่าแมวมันจะกินอันไหนอะ สัตว์มันก็มีสัญชาตญาณในการเลือกเหมือนกันนะมาหาพ่อมา อย่าไปหาพ่อแล้ว This is the best sponsor. ถ้าเกิดเราไม่มีให้มันเลือกเนี่ย มันก็ไม่มีสิทธิ์เลือก When Texas chicken adverts come on, I just want to end my เลือก life. ว่าจะกินหรือว่าไม่กิน This advert, I'll watch it all day. แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ I'll watch it all day. มันหอมใช่ไหมจิมโบ้ ดู มัน สิ หอม มันอร่อยใช่ไหม No, จิมโบ้ kitty. ดูท่าทางมันจะไว้ใจคุณนะ แล้วเจ้าของมันล่ะครับ ไว้ใจหรือเปล่า We don't know about that one. มาเดี๋ยวผมเอาให้ชิโบ้เองมาอร่อยเลยใช่ไหมชิโบ้หืม That cat must have had so many treats filming this series. We've seen him in like 3 out of the 6 episodes so far. ใช่ไหมจิมโบ้โอ้ยจิมโบ้กินไม่หยุดเลย Cute. Are you still allowed over here? Are they gonna let you see him? Oh. Step 1, get past the mum. ป้าสวัสดีครับ Fairly amicable. เดี๋ยวผมช่วยครับกระถางพวกนี้ผมเปลี่ยนให้วันก่อนนะครับ
You ที่ chill? จริงอะลีมิงก็ทำงานใช้หนี้ป้าหมดแล้ว ไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะ ฝากบอกจิมด้วย แล้วถ้าผมขอมาหาฮาร์ดอีกได้ไหมครับ Come on, lady. You're really gonna deny him the only ผม friend ขอโท he ษนะครับ has? ที่วันนั้นพาฮาร์ดออกไปข้างนอกแล้ว ไม่ได้บอกป้าไว้ก่อนนะครับ ฮาร์ดเขาบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆแล้วเขาเครียดมากเลยอะครับ ผมก็เลยพาเขาออกไปข้างนอกครับ ฮาร์ดเขาบอกเหรอ ครับ แล้วไปไหนกัน ก็ไปเดินห้าง เดินเล่นกัน แล้วก็ไปดูหนังกันด้วยครับ ดูหนัง ดูหนังครับ ฮาร์ดเขาชอบดูหนังมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะดูพวกหนังฝรั่งครับ เพราะว่าหนังไทยมันไม่ค่อยมีซับให้อ่านนะครับ He knows more about your son than you do. Just ที่ throwing จริ that ง out ฮาร์ there. ดเขาเป็นคนคุยเก่งมากๆเลยนะครับ คุณป้ารู้จักโบสถ์เปาโลไหมครับ ที่นั่นเขาจะมีกิจกรรมสำหรับคนหูหนวกครับ กิจกรรมเยอะมาก เขาจะใช้ภาษามือกัน ฮาร์ดเขาก็คุยกับคนที่นั่นครับ คุยเก่งมากๆเลยนะครับป้า อีกอย่างเขาดูแบบ ดูมีความสุขแบบมากๆเลยครับ I love that it's making Li Ming smile talking about how happy Heart is. That's so sweet. Lady having her moment, realizing she's not done enough for her son. คราวหน้า ถ้าจะไปบอกป้านะ ป้าจะให้ลุงดาบไปส่ง ป้าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอีก Good compromise. That's good. ป้าครับ ผมขอชวนฮาร์ดไปเที่ยวที่บ้านผมได้ไหมครับ Mother's making progress now. First time in 3 years. It's gotta be Li Ming, right? You can see him standing on the other side of the door. Cute. He got so excited. No, they make each other so happy. Cute. Oh, this was everything I needed. Everything I needed. ชนเสาอะเนี่ยลุง ก็เห็นอยู่ ไอ้เล้ง เออ ซื้อมาฝาก เฮ้ย สวัสดีครับคุณลุง ยังไงทำไมมาด้วยกัน ก็ช่วงนี้นอนบ้านลุงอะ ฉันไม่ได้ให้มึงนอนบ้าน ปกติลุงไม่ค่อยจริงจังกับใครนะเว้ย จริงเหรอ เออ มึงเป็นแฟนอะไรใช่ปะ You're such a gossip. ยังอะ มึงนอนด้วยกันขนาดนี้ ไม่เรียกแฟนแล้วให้เรียกอะไร Who fucking knows, อยาก man? รู้เหมือนกันอะ ถามให้กูทีดิ
คุณลุงครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้ ไปไหนด้วยกันแบบนี้ ให้ผมเรียกว่าอะไรดีครับ Oh, cute. มีปัญหาอะไรเลย Not cute enough to win Jim over, though. เฮ้ยกล้วยทอดลองชิมก่อน โอ้เยอะเลยว่ะโอ้ยอื้อหือ You gotta give it time. โอ้โห We got a whole other issue to work through with him. You've had your couple episodes with Alan, now we've got to work through Jim's shit. คิดถึงบ้านเหรอนิดหน่อยลุงผมไม่เคยถามคุณเลยอะว่าทำไมคุณถึงย้ายมาที่นี่ คุณอยู่กรุงเทพน่าจะดีอยู่แล้วนะ กรุงเทพอะเหรอแย่งกันกินแย่งกันใช้จะตาย ถ้าทุกที่เจริญแบบกรุงเทพหมดคงไม่มีใครกระดัดอยู่ในนั้นหรอก ก็เพราะอะไรอะ ตอนนั้นตำแหน่งงานมันว่างอยู่อะผมก็เลยลองเสี่ยงดู ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมก็ชอบเสียงนะ ลุงอะนะ ไม่งั้นผมกับพี่สาวคงไม่หนีออกจากบ้านกันมาหรอก แม่ลีนิงอะนะ ใช่ พี่แจ๊บนานๆจะส่งข่าวกันมาที She lives in America, right? เราสองคนเอาตัวรอดเก่ง Or am I imagining that because Li Ming wants to go to America? เปล่า I don't เขาบอกเหมื remember. อนกันว่าผมเอาตัวรอดเก่งเราอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่แม่งก็เหงา เหงา ถ้าเป็นไปได้อะผมอยากมีบ้านที่มั่นคงเหมือนกันนะ ใครๆอะเขาก็อยากมีบ้านที่มั่นคงเท่านั้นแหละป๋าผมอะเขาเคยบอกว่าความรักก็เหมือนกับบ้านเนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็ต้องลองเสี่ยงดูก่อน แต่ถ้าเกิดไม่ใช่อะมันก็ต้องย้าย แต่ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอะคงไม่มีใครอยากย้ายอะคงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ This whole scene right here is why I love earthmix so much. It's like so natural. It's like Mix's natural place to be is having his head resting on Earth's shoulder, you know? Hmm. ทำไมวะลุงทำไมกำแพงลุงแม่งสูงเลยวะ That's a big question. หรือว่า
ไม่ใช่สำหรับลุงไม่ใช่พวกคุณหรอกมันเป็นพวกผมเองต่างหากครับ ได้ครับ This is a flashback. Last one was kind of cute, no? เดี๋ยวคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ผมไม่กลับนะ เดี๋ยวกลับวันอาทิตย์ทีเดียว เจอกัน Tattoo. แค่กลับบ้านต้องถอดแหวนด้วยเหรอ Okay, this isn't gonna be a cute flashback. ผมก็แค่ลืมอะลืมทุกวันศุกร์ทุกครั้งที่กลับบ้านเลยเนาะ อย่าชวนทะเลาะได้เปล่า Okay, not their first fight. ใครโทรมา รับดิ เพื่อนอะไม่มีอะไรด่วน เพื่อนเหรอ เพื่อนอะไรวะ ไหน ขอดูดิถ้าเพื่อนอะเพื่อน คุณ เพื่อนเหียอะไรวะเพื่อนฉลองครบรอบกันด้วยอะน่าใจเหรอวะเพื่อน ไหนขอดูดิ ใจเย็นๆก่อนดิ เดี๋ยวถึงบ้านค่อยคุยกัน บ้าน บ้านนี่บ้านไหนวะ ทุกครั้งที่คุณกลับบ้านอะผมติดต่อคุณไม่เคยได้เลยรู้ปะบอกว่าที่บ้านไม่รู้เรื่องของเราสองคนนะ ผมไม่เชื่อนะเว้ย เชื่อคุณมาตลอดอะสุดท้ายเป็นยังไงอะสุดท้ายแม่งผมก็โง่เองที่เชื่อคุณน่ะ เป็นอะไรวะ เลิกงี่เง่าก่อนได้ไหม งี่เง่าเหรอวะ ผมงี่เง่าเหรอใช่ผมพูดไหมว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไร ผมอธิบายได้ อธิบายไม่ต้องอธิบายแล้ว Mhm. คุณพูดถึงผมงี่เง่าก็ดี พี่ ผมอธิบาย พี่ครับ ลงเรือไหมครับ เรือหยอกแล้ว ลงครับแป๊บเดียวนะครับพี่ ครับ เฮ้ยคุณเดี๋ยวผมถึงเกาะแล้วผมโทรหานะ ผมอธิบายได้ จะไปไหนก็ไปเถอะวะบีม Oh, his name's Bean. ผมขอแป๊บเดียวพี่ แป๊บ I learned something. ให้ผมเล่นได้พี่แป๊บเดียวนะครับ มาเลยครับเลยออกแล้วครับ คุณเดี๋ยวผมถึงบ้านโทรหานะ เลยออกแล้วครับเร็วเลยครับเร็วเลยครับเร็วเลย People who accuse their partners of cheating always kind of come across like they're crazy, no? And they're just like flipping out over nothing and being paranoid. That's why it's so easy to gaslight them and say, oh, you're just being silly and stuff like that. But when they're right like this, it's like the way it turned so quickly from like him coming across like he was being paranoid to no way I can explain. It's like, you motherfucker. เกิดเหตุขึ้นอีกครั้งนะคะ แต่คราวนี้เป็นเรือข้ามฟากเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นี่เองค่ะ เวลา 10 โมงครึ่งเรือข้ามฟากจาก Did he die? ล้านเกิดอุบัติเหตุล่ม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังสรุปสาเหตุไม่ได้ เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน 14 ราย และมีผู้สูญหายที่ยังสรุปจำนวนไม่ได้ คาดว่าอาจเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้อง Okay, this took a turn I was not expecting. For real? Okay, he's dealing with a lot more than I thought he was, so I'm not gonna lie to you.
รั้งที่ผมมาที่เนี่ยผมคิดอะไร ผมคิดว่าถ้าวันนั้นน่ะ ผมทะเลาะกับเขาให้แรงกว่านี้ดึงเขาไม่ให้เขาไปขึ้นเรือ ผมคงไม่ต้องรู้สึกอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดของผมสักหน่อย ผมอาจจะรู้ก็ได้ว่าเรื่องทั้งหมด มันคืออะไร ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใคร แล้วผมผิดจริงหรือเปล่า ผมไปแย่งเขามาหรือเปล่า นี่ผมไม่รู้อะไรเลยคุณ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าความรู้สึกที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอด มันจริงหรือเปล่า เวลา จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง ยิ่งโต หาเป็นมันยิ่งหายากผมว่าไง ผมเสียใจด้วยนะลุง ลุงว่าถ้าเราตื้อคนที่เราชอบไปเรื่อยๆอะเราจะสมหวังปะ Oh, Kuiper. I ผม forgot. พอจะเป็นคนที่ใช้สมองลุงได้ no. ปะ Oh no, I forgot that he's gonna shoot his shot this episode. That was a lot, no. Holy moly. Is part 2 out yet? I did start watching this right away, so I'm not sure. Yeah, it is. Good. They upload them all at once, thank goodness. That was a lot. No, I'm not gonna lie to you. He's dealing with way more than I thought he was. It's not just like a lack of trust because your partner cheated, it's like all of that guilt and stuff as โอ well. อิชิกรีนทีทำจากใบ On ชาเขียว top of แท้ like ที่มี losing คาเฟอีน him completely, he feels guilty about it and oh, we're back here, are we? Hello. ผมว่าคุณไปยื่นกู้ที่อื่นนะครับ หมายความว่าไงครับ ผมกูไม่ผ่านเหรอ Alan, I really need you to ring that number. ถ้ากู้ก็น่าจะผ่าน แต่ผมแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ได้อะครับ ผมว่าคุณไปยื่นที่สาขาอื่นไม่ก็ธนาคารอื่นดูนะครับ นี่นามบัตรของฝ่ายสินเชื่อตลาดนาเกลือครับ คุณลองโทรไปคุยดูแล้วกัน I think that's fair. He was honest. Don't blame him, honestly. I'm surprised Jim even went to this fucking bank to begin with, no? ว่าไงแกปา Okay. อะลุง ขอบใจมาก คิดถึงเฮียหมูเหมือนกันนะ เหมือนเพิ่งเจอเฮียแกไปได้ไม่นานนี่ อืม
ผมก็รู้สึกเหมือนพ่อยังอยู่กับผมอยู่เลยอะเพราะแม่อะบ่นให้ผมฟังทุกวัน แล้วเจ๊หงนี่แกเหงาบ้างไหมเนี่ย เหงาดิ ผมก็เลยไม่ค่อยออกไปไหนอะลุง อยากอยู่คุยเป็นเพื่อนแก กลัวแกเหงา อืม ไก่ป่านี่ก็เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยรู้ปะ เหรอ พ่อเคยเล่าให้ฟังด้วยเหรอลุงว่าแบบตอนแม่สาวๆอะนะ แม่ตามจีบพ่อแบบตื้อแบบสุดๆอะลุง ตอนแรกพ่อผมก็ไม่ชอบนะ แบบพ่อไปมาพ่อก็เล่าว่า คนเราอะลุง มันใจอ่อนได้จริงๆนะ พอตามตื้อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาก็คบกัน That's where you get your determined individual side from. Understood. ลุงว่าถ้าเราตื้อคนที่เราชอบไปเรื่อยๆอะเราจะสมหวังปะ แต่ลุงคิดว่าของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ชอบหรือไม่ชอบมากกว่า คนไม่ใช่ลุงคิดว่ายังไงก็ไม่ใช่ งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ปะ Jim doesn't look surprised. He knew that Kuiper liked him, right? He's not surprised at all. ลุงขอโทษนะไก่ป่า Mm. ผมก็พูดไปงั้นแหละลุง ลุงชิมนี่หน่อยดิ He definitely knew. He was แม่ชอบบอกว่าผมทำจืด แต่ว่า the way he sighed like that. He was hoping Kuiper never brought it up, right? And just like ชิมหน่อย moved ลุง on. กินข้าวกันมา กินข้าวกัน No, it's okay. ไก่ป่า ลุงเอาโฉนดมาคืน ลุงคิดว่าไม่น่าจะใช้มันละ เฮ้ยลุงมัน คือมันไม่เกี่ยวกันเลยนะลุง ผมอยากช่วยลุงจริงๆนะ ผมไม่ได้ช่วยเพราะว่าอยากให้ลุงมาชอบผม มันไม่เกี่ยวกันจริงๆนะลุง ไม่ใช่หรอกไก่ป่า It's to do with the dude at the bank. ลุงจะไปยืมโฉนดพี่สาวของลุงเองไง คนเป็นญาติกันน่าจะกู้ผ่านง่ายกว่า That's sweet that Jim doesn't want to feel like he's taking advantage of Kuiper's kindness. Although it kind of comes across like he has been taking advantage of Kuiper's kindness for a while. I don't know. Oh, Kuiper, I love you. ไอ้ไก่ เป็นไงบ้างวะ ให้กูไปอยู่ Still เป็น like เพื่อนไหม trying to be positive and happy even though his heart is like broken. มึงห่วงตัวเองกันปะแค่นี้ก่อนนะมึง Of course Leng knows about it. ลุง He knows ถามหน่อยดิ everything. He's got ลุง all คื the นโฉนดไอ้ gossip. ไก่ป่าไปแล้วเหรอ คืนไปแล้ว ลุงคืนทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจ ไอ้ไก่ป่ามันว่ายังไงอะก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่เรื่องโฉนดกับเรื่องไก่ป่ามันคนละเรื่องกันปะวะลุง ไอ้เล้งกูไม่อยากเอาความรู้สึกของคนอื่นนะมาใช้ประโยชน์ว่ะ กูว่าแม่งเห็นแก่ตัวไปหน่อยอะ ลุง ถ้าคนเรามาเข้าตาโจรมันก็เห็นแก่ตัวกันเป็นเรื่องปกติปะลุง เข้าตาจน แต่มันก็ต้องมีศักดิ์ศรีประไว้เล้ง
มึงลองคิดดูนะเว้ยถ้าเป็นมึงเองอะมึงก็ไม่อยากให้ใครทำแบบนี้กับมึงเหมือนกัน เออแล้วนี้เอาไงต่อ จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาอะ We need Kuiper to be a determined individual and take the เดี๋ยวกูคุยกับ the ที่บ้าน deed to the bank himself. Meet Alan. It'll ไม่ go ใช่ความผิด great. ที่ให้กูยืมได้ So we're actually going to meet Li Ming's mum then? The sister? I guess we are. She's texting already. ฮัลโหลเจ้เจ้พอจะมีโฉนดให้ผมยืมหรือเปล่า I don't know how often you speak to her, but that was very direct. Tattoo? So I'm just the tattoo noticer these ทำไม days. วันนี้กลับบ้านก่อนผมอ่ะ ช่วงปลายปีอ่ะ คนเขาก็ไปหาอะไรกินดีๆกันหมดอ่ะ4 ทุ่มที่ร้านก็แทบไม่เหลือคนแล้ว แล้วลุงคิดไงจัดบ้านต้อนรับปีใหม่เนี่ย เพื่อชีวิตมันจะดีขึ้นมาบ้าง ผมช่วยดีกว่า เอาสิ อย่างเงี้ยเหรอ ได้ Cute. อันนี้ไหมเดี๋ยวคุณช่วยหยิบสกอตเทปให้ผมนะ Trying my hardest not to think about Alan sitting at home on his own. Pretty. Mm-hmm. สปาร์คปะลุง นี่ไง แค่จัดบ้านก็มีอะไรดีแล้ว ไม่เอาหน้า เราคุยกันแล้วไง โอเค ลงมานี่ลุง The way that Jim is, I'm kind of surprised he slept with Wen to begin with on that first night. Because he wasn't that drunk. I'm surprised he even agreed to a one-night stand in the first place. Then again, he probably didn't think it would lead to all of this. Yeah, it's a nice sponsor. It's not as nice as the cat. Get the cat back in there. Where's Jimbo? ลงขอน้ำตักหน่อยดิ I thought Li Ming was meant to be bringing Heart here for the day. Where is he? It's 11:30 now. Are we not gonna see them? Cute. ลุงคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของลุงหรือเปล่าอ่ะ He's like a cat. Do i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 t. Be brave. Do it. Do it. No! I'm rooting for you, Jim. I really am. Did he hear me? Oh, cute.
Oh, they're helping each other. It's so sweet. And they've got the love story DVD in the corner. Very subtle. I like it. I like it a lot.ลุงทำอะไรแต่เช้าลุงหอมเชียร์ คุณหิวเหรอ เปล่าอ่ะ ได้ยินเสียงก็เลยเดินมาดูอ่ะ วันนี้ผมจะไปวัดอะเลยทำกับข้าวไปถวายเพลง แล้วทำไมไม่ชวน ผมเห็นว่าวันนี้วันหยุดอะเลยคิดว่าคุณน่าจะอยากนอนพัก ไปด้วย เห็นเนี้ยผมก็เข้าวัดทำบุญนะลุง ลุง งั้นเดี๋ยวลุงรอผมแป๊บนึงขอไปอาบน้ำก่อน โอเคปะ อ่ะ ได้ Cute. Oh, thank goodness. I feel like this is a bit of an emotional roller coaster episode. I've been up and down and up and down. Is that it? We're not gonna see Kuiper for the rest of the episode. We just see his heart get broken and then that's it. Yeah, you guys are very sweet, but you're kind of leaving a trail of hurt people in your wake. Oh, Jim did this with Beam, right? You still come to see him? Mm. เขายังอายุน้อยอยู่เลยนะลุง ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ ความตาย บางครั้งมันก็ง่ายเกินไปเนาะ คนอยู่ต่างหากที่ยากกว่า ผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเขาอยู่ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ลุง แล้วลุงเจอผู้หญิงคนนั้นหรือยังครับ จะให้ผมเจอเขาในฐานะอะไร อีกอย่าง ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอเขาทำไมด้วย Does she even know the Beamer's ไปเจอ dead? เพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่กับความค้างคาใจแบบนี้ I guess she would, right? Because it was on the news about the ferry. Hmm. ผมไม่รู้จักเขาอะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย ถ้าเกิดอยากรู้อ่ะ ก็ไม่ยากปะลุง It would probably help to get closure, right? About what she was to Beam. You're very handsome, sir. My god.
Imagine finding out your partner. Oh God, we're doing it this episode. เรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครรับได้หรอก Imagine finding out that your partner is cheating on you. You're engaged to them, and they're potentially cheating on you. And then you have a fight with them, and then that's the last time you see them, and they die. And you never find out, like, whether you were right about the cheating. You feel guilty because the last time you spoke to them, you were fighting. Like, you even feel to blame for the reason that they got on the ferry and, like, ended up losing their life. Like, holy shit, all of that has got to really, really impact just your entire life. You guys just tracked her down in the break and you're gonna go see her. ลุงอยากให้ผมเข้าไปด้วยไหมอะผมไปคนเดียวได้ งั้น ผมรอแถวนี้นะครับ Okay, let's find out what was going on with Beam and this lady. เมื่อวันก่อนผมไปทำบุญให้บีมมาที่จริงผมก็ไม่รู้ว่าจะมาที่นี่ทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยมั้งผมเลยมา แล้วคุณอยากรู้อะไรล่ะ คุณรู้เรื่องของผมหรือเปล่า รู้ เรากับบีมคบกันตั้งแต่มหาลัยอ่ะป้าสนิทกัน ญาติผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำครอบครัวคนจีนนะ กินข้าวดูตัว แล้วก็เป็นแฟนกันอ่ะ นี่ก็แสดงว่าผมมาทีหลัง Jeez, you guys were never exclusive. แล้วไงเหรอ Like, just the two of them, I mean. สุดท้ายเขาก็คบคุณด้วยอยู่ดี รับได้ เรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครรับได้หรอก พอฉันรู้ ฉันก็ยื่นคำขาดให้กับเขา ให้ไปเลิกกับคุณ ไม่จ้ะ So she got cheated on too, basically. She got cheated on before he got cheated on, kind of. He kind of, Beam just kind of fucked with both of them, no? เราถามคุณกลับบ้างสิ ถ้าเป็นคุณแล้วรู้เรื่องเราอ่ะ คุณจะทำไงหรอ ผมก็คงปล่อยให้เขาเลือก I wouldn't. ใจดีจังเนอะ I wouldn't want a cheater. บีมเคยบอกกับเราว่า เขาขอเวลาเพื่อจะไปแก้ไขปัญหาระหว่างเราอ่ะ นี่แปลว่าเขาอยากเลิกกับผม เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเสียไปก่อน แต่ถ้าถามเราลึกๆนะ เขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณหรอก เพราะถ้าเขาอยากเลิกเขาคงทำไปนานแล้ว เขาคงรักคุณมากอะ เหรอ ผมอยู่กับความสงสัยนี้มาตลอด ผมไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาเขารักผมจริงหรือเปล่า รักสิ
แต่คุณไม่เชื่อใช่ปะล่ะ ถ้าเราบอกว่าบีมไม่รักคุณ คนรักที่ไหนเขาทำแบบนี้กันล่ะ คุณก็ไม่เชื่ออยู่ดีถ้าคำตอบเป็นแบบไหน เรามันก็แค่รักผู้ชายเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเลย แต่เราก็ให้อภัยเขาไปหมดแล้วนะ เราไม่รู้ว่านี่คือคำตอบที่กำลังตามหาหรือเปล่านะ ผมดีใจนะครับ ที่อย่างน้อยบีมเขาเคยคิดทำในสิ่งที่ถูกต้องกับผม มาม่าค่ะป้าไม่อยากให้มาม่าไประบายสีด้วยกันต่อ โอเคจ้ะแต่ว่าก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณลุงก่อนนะ สวัสดีค่ะลุง โอเค มาตามไปนะ ค่ะ ป้าแปงไม่ใช่ลูกผม Thank you. Important ไม่ใช่อย่าง question. ที่คุณคิด เราแต่งงานแล้ว Okay. แล้วคุณล่ะ ยัง We're just checking. ทำร้าน It's ข้าว fine. มันไก่อยู่ปะ ครับ เหมือนเดิมครับ รู้ปะเราเคยตามคุณกับบีมไปที่ร้านข้าวมันไก่ด้วยนะ โคตรโกรธเลยตอนนั้นอะแล้วที่แม่งยิ่งเจ็บคือ เราไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากเขาเลยอะแต่จะไปเอาอะไรกับคนที่ตายไปแล้วอะ The thing, if he could have done all of that, right? He could have apologized. He could have picked one of them. He could have sorted everything out, but he wasn't expecting to die, so เราเลิกจมอยู่กับอดีตแล้ว everything was cut short. ปัจจุบันชีวิตเรามีความสุขดี เราขอตัวก่อนนะ มื้อเนี้ยเราเลี้ยง That's got to be good for Jim to hear, because they were both in love with Bean, and they were both in the same situation. She's now married with a kid, and she's happy with her life. She's able to move on, and she doesn't feel guilty about any of the past. That's got to be such a relief for him, because now, like, he can do the same, right? It's gonna be okay. I don't agree with Bean's actions, though. Just because you like two people doesn't mean you can have both people. แล้วเมียจะกลับไปกินอยู่ไหมอะ ไม่อ่ะ Beach bonding moments. ไม่กลับไปอีกแล้วถ้าวันนั้นน่ะคุณไม่มาอยู่ที่ร้านผมป่านนี้ก็คงไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ลุงก็จะอดมีพนักงานสารพัดประโยชน์ที่คอยช่วยเหลือลุงเรื่องแบบนี้นี่ลุงต้องให้รางวัลตำแหน่งพนักงานดีเด่นหรือเปล่า เอาดิ อันดับหนึ่งคุณ Don't let Leng hear you say that. อัน Yeah. ดับสามก็ไอรินร้านของผมก็มีกันอยู่แค่นี้ นี่ลุงให้ผมเป็นคนในครอบครัวลุงด้วยเหรอ ขอบคุณมากนะ นี่เป็นปีใหม่ที่ผมโล่งที่สุดในชีวิตเลย That's quite nice. That's good. That went better than I thought it would. รีบไปไหนอะลุง ไม่รอเขาจุดพลุข้ามปีก่อนเหรอ ไม่อ่ะ ผมดูจนเบื่อแล้ว ผ
กันดีกว่า โหอะไรของลุงเนี่ย Cute. Beach bonding moments. Oh, so good. Man, we went through it a bit with Jim this episode, no? Finding out a lot more happened with Beam than we thought. Having to deal with the fact that he's dead. All of the other questions, but then finding the lady and getting some of the questions answered. That's just like, whew. This was Jim's episode for healing. ใกล้กันมาแล้วนะคะกับช่วงเวลาคืนเขาดาวค่ะส่งท้ายปี 2022 Oh, they're gonna kiss. I forgot. It's been one day and I forgot. Get me in there. Where? There, go. Get me in there. I forgot all about it. I get so wrapped up with everything going on with Jim, Wen, Alan, and Kuiper. Cute. These guys are in a really good place. Jimbo! Jimbo. That's such a chilled out cat. My goodness. เฮ้ย มึงพูด ได้เหรอ เฮ้ย มึงพูดได้เหรอ เหรอ มึง พูด ให้ He's so excited about ฟัง it. หน่อย อยากฟัง No, he's so excited. You have to. กูอยากได้ยินเสียงมึงอะ เฮ้ย กูได้ยินมึง พูดชื่อตัวเอง เก่งว่ะ เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอะ Oh, that's so sweet. กูดีใจเว้ยกูดีใจวะ ฮะ กูดีใจเว้ย เข้าใจไหมเนี่ย กูดีใจ งงอะไร กูดีใจ Why do you look confused? Oh, so good. ใกล้กันมาแล้วนะคะกับช่วงเวลา Oh, คืน that เขา was ดาว so ค่ะส่งท้ายปี sweet. 2022 เข้าสู่ปี 2023 ค่ะ Heart's first word this episode. Jimbo. เพราะว่าหลังจากที่เราต้องเผชิญกับวิกฤต Li Ming is so fucking wholesome, though. His smile can heal the world. นั้นจะผ่านมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะแต่เชื่อว่าทุกคนที่ผ่านมันมาได้ก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่า การได้ใช้เวลาที่ดีที่สุดร่วมกับคนที่เรารักนั้นมีค่าและสำคัญมากแค่ไหนค่ะ เมื่อก่อนมึงไม่เคยปีอ๋อ เมื่อก่อนมึงไม่เคยเขาดาวน์ปีใหม่กับใครมาก่อนเลย Cute. Oh, they're so wholesome. พรุ่งนี้ไปศาลเจ้ากันปะ Jim, I'm really gonna need you จะ to ได้ไปกิน not ส้มปี freak ใหม่ out. สิริมงคลกันไง เอาดิ งั้นลุงก็
วนลีหมิงไปเลยดิคุณชวนเองเหรอถ้าให้ผมชวนนะมันคงไม่ไปหรอกโอเค You should work on that though. And you can start by not freaking out when you walk in just now, please. ใกล้ถึงเวลาแล้ว และตอนนี้ค่ะ เวลาเขาดาวน์เริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะ เรามานับถอยหลังเขาดาวน์ไปพร้อมๆกันค่ะ นับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ Cute. เฮ้ยลุงผมลุงใส่ชาร์จอะขอยืมกุญแจก่อนดิ Getting nervous. Don't know how Jim gonna react. He's very volatile when it comes to Li Ming. Who was Wen talking to on the phone? Don't freak out, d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 on't freak out. Cute. So cute. Thank goodness. ลุงพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยดิอลันเกิดอุบัติเหตุอะ Slow down, everyone. What happened to Alan? Why is Jim looking like he's in shock about ตำรวจบอกว่ามันเมาตอนนี้เอาเลือดไปตรวจอยู่แต่เหตุการณ์ตอนชนกูก็ไม่รู้ว่าแล้วมันเมาได้ไงวะปกติไม่กินเหล้าไม่ใช่หรอก็ใช่ไงปกติมันไม่กิน Dude, don't make him feel bad. It's a fucking breakup. It's not Wen's responsibility to make sure Alan takes care of himself. โทษนะคะญาติคนไหนสะดวกเฝ้าคนไข้คะเดี๋ยวจะได้อธิบายรายละเอียดให้ฟังค่ะ Caregiver procedures.ผมว่าคุณควรจะอยู่นะ ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมคงจะอยู่เหมือนกัน Oh, Alan. ไงลูก กูเห็นนะเว้ยว่ามึงสองคนแอบจูบกัน แค่เกิดมาจนมึงยังลำบากไม่พอใช่ไหมวะ ยังเสือกจะเป็นเกย์อีก ตอนนี้ผมเคลียร์ตัวเองหมดแล้วนะ งั้นผมจะถือว่าวันนี้เป็นเดทแรกของเราแล้วกันนะลุง Half a second of happiness in the preview. Half a second. And the rest was nothing but concern. Okay. Alright. Alright. It's fine. It's fine. It's fine. I'm not devastated. Fuck you. Okay. Fucking series.
Right, so like I said, we got more information on Jim's relationship with Beam. I learned Beam's name. I can stop calling him Gumper. I wasn't expecting him to be dead. That was kind of all a bit of a shock, I feel like. And I talked about it. There's not too much to say because I talked about it as the episode was going on, but it does kind of give you some insight into, like, it wasn't just the cheating aspect that has put Jim's walls up so high, right? It's kind of the fact that the person he thought was the love of his life is dead, and the last thing that they did was argue, and there were so many unanswered questions. And then he went to see the lady and get some answers, and she didn't really have any either. She was able to enlighten him a little bit into kind of what she knew at the time and how things were, and he learned that he never really got Beam to himself, even at the beginning. He was always like the other person, I guess. And this lady had also been cheated on and found out about it. But really, you know, in terms of why Beam did what he did and what choices he was going to make and how much he really loved them, they're never going to get the answers to that. And it kind of reminds me of one of my favorite books by Haruki Murakami called Colorless Tsukuru Tazaki and His Years of Pilgrimage. It's a long name for a book, I know, but it's my favorite book in the world. And in that, there's someone trying to find out answers about something that happened in his past and tracking people down from his past. And there's a lot of questions in that remain unanswered at the end. And it's kind of like this metaphor for how you don't always get the answers in life and you don't always get that happy ending, and like things don't always resolve the way that you think they're going to. So all of this just kind of reminded me of that. I ended up thinking about that. So it's very frustrating for Jim in certain ways, but he did manage to get some closure. He also saw that she had moved on, gotten married, had a kid, and she's happy with her life and she doesn't feel guilty. She's not hanging on to the past like he is. So in a way, he kind of realized that he could do that too and had permission to kind of move on. And that's why, you know, in the beach scene, we see him like relax and open up a bit more to Wen. That's very sweet. And I think, you know, that's a turning point for Jim. We only saw Kuiper briefly. We'll talk about Kuiper because I'm not ready to talk about Alan. We only saw Kuiper briefly. And honestly, seeing some of the behind the scenes and the interviews where all the other actors are praising Khaotung's acting, hands down you can see why, no? When you see Kuiper get rejected by Jim, and kind of very kindly let down, my god, I can't even begin to explain how incredible the acting is. Like, some actors, they either cry or they don't cry, or they can kind of look like they're about to cry, right? He does such an amazing job of like trying to hold it together but is falling apart, but he never actually just like completely breaks down and bursts into tears. It was so difficult to watch. It was heart-wrenching. You could just feel the pain that he was in. It was his acting is incredible. I was blown away. I really was. And I felt so bad for him because he's such a positive, happy person who tries to make other people smile. And even when his heart is being crushed like that, he was still like, no, yeah, let's eat, you know, and smiling and trying to like keep things happy and positive. Even though he was like breaking down inside. It's like, that's the kind of person he is. He deserves all the love in the world. I felt so awful for him. Hart and Li Ming were adorable this episode. They were all kinds of wholesome. Kudos to Li Ming for talking to Hart's mother in a calm and mature way. He was respectful. He apologized for breaking the rules and taking Hart out without telling her, all of that.
He explained how Hart has been feeling in a way that didn't accuse or blame his mother at all, so she could keep her guard down and kind of accept what she was hearing. And then you see him put the note under the door, and Hart realizes it's him, and he's just so happy. And they're just so wholesome. This entire episode, they're so wholesome. They had so many sweet moments. We had Hart talking to Li Ming. We had them celebrating New Year together, and then we have one character left to talk about, and it's Alan, and I love him. I love him so much. You have no idea how much I love Alan. And before you come at me saying you wouldn't like Alan as much if he wasn't played by First, I'm not even a hardcore First stan, okay? You know I don't really like go obsessively crazy stanning actors. I don't think it really has anything to do with First, because I wasn't like a First fan girl or anything like that before. So I feel like I would still sympathize with Alan, and I would still love Alan. I feel so bad for him. I think he made the right decision with the bank thing. Whether or not that will, I don't know how that's going to progress now. I don't know what's going on, but you know, I think that's perfectly within his right to say, actually, I have a personal relationship with this client. I have a personal history with this client. I can't maintain professionalism. I'm sorry, but I'm not going to be able to offer you this service. I feel like that's perfectly within his right to do that, and I think that's probably the smarter thing to do if he's unable to maintain that kind of professionalism. I think that's the right thing to do. So I was happy he did that. But we didn't see him on his own at home or anything like that. He's obviously not coping well. In this scene, we see that he's wearing both his ring and Wen's ring on the same finger, right? Both of their rings he's wearing. He got drunk when he never even normally drinks. He then, I'm guessing, went driving. They just said an accident, but it could be anything, I guess. But I'm guessing drink driving. For reasons I'm not quite sure I understand, they've decided that Wen should be the person to take care of him. I do kind of understand it, right? Because they've got the 5 years together, they've got that history. He's not going to be able to just say, no, fuck him, and walk away. I understand. I do understand someone that, you know, you've been that close with, and they've only recently done the whole proper official split and move out, to then suddenly have them need care. I can understand it. I just feel like it's going to cause problems for these two. And they were just getting to like a good place. I feel like it's just going to complicate things more, and I don't see why the friend didn't step up. Gong, right? He's meant to be a mutual friend, not just Wen's friend. He says that, but I'm starting to feel like he's just Wen's friend. He didn't volunteer, no, he just kind of stood there, and he looked at Wen expectantly like, you're gonna do it, right? Like, why didn't you volunteer, sir? And then the thing that troubles me is the fact that he needs a caregiver to begin with. We don't know what's going on with him. Like, is he in a coma? Is he gonna wake up but have injuries that stop him from doing certain activities? Why does he need a caregiver? What procedures is this lady on about? How serious is this accident? We don't know. This isn't progressing the way I thought it would. I thought that Alan, well, okay. If I'm going to be delusional about it, Alan would meet Kuiper, right, through the loan stuff. Although Jim has given the deed back, but I thought maybe Kuiper would be a determined individual and go to the bank himself, something like that. I thought they would engineer it so that they would meet. Even if we put aside the delusion of Alan Kuiper endgame, I still didn't expect it to go like this. Is the next 2 episodes just going to be like taking care of Alan? Is he going to be okay? Who knows?
How is all of this, him being a caregiver, going to complicate things? Does that mean he's going to move back in with Alan? Like, could be all ends of problems. So I don't know. I don't like it. I don't think it's a good idea. But I will say this breaks my heart. It really does. And you know what? Someone made a tweet yesterday, after yesterday's episode, that really kind of struck true for how they're dealing with things, in the fact that Wen and Alan aren't necessarily going to move at the same pace in terms of getting over their relationship. They're just at different stages of where they're at with accepting that the relationship is over. And that's why Alan has been like clinging on so desperately. He's just not where Wen is at emotionally with the relationship. And Wen has been able to accept that it's over and move on a lot easier than Alan has. So stuff like this, like he's just accepting it slower, and he's having more difficulty dealing with it. It's just kind of heart-wrenching. Now let's talk about this fucking preview. We've got Li Ming's mum, Jim's sister, Jam, turning up, who is also playing Gun's mother in My School President. So she's played his mother twice. Fourth's character's mothers. Very interesting. กูเห็นไว้ว่ามึงสองคนแอบจูบกัน แค่เกิดมาจนมึงลำบาก Yeah, okay. So, was it the sister that was homophobic when Jim was talking to Wen, was it? I think he was talking to Wen outside the diner one time. Was it his sister or his mother? I don't remember. Was homophobic. I feel like it might have been his sister, right? Which is why we were a little bit worried about Li Ming. Yeah, because we were worried about Li Ming. Yeah, understood. And we were saying it's ironic that she would be homophobic, and then Li Ming's gonna get with Heart and Jim's gonna get with, yeah. So she's meant to be the homophobic one. She looks shocked that he's saying this, right? So I don't know what's going on here. Has she changed her viewpoint, or is she shocked because she's finding out her son has kissed a boy and she's about to freak out? Who knows? But why the fuck is Jim saying this? We started off episode 1 with him fucking a guy. Hello? How is he gonna freak out about Li Ming and Heart when he's got everything going on with Wen and had everything going on with Bean? Don't try to spin this as some bullshit of like he just wants to protect Li Ming from all the troubles that he had to go through as a child and all the homophobia he received from his sister. This is not protecting him. You are becoming someone who is bullying him the way that you think other people will bully him. Like, it's not... I don't get the logic in this. Especially from someone like Jim. I guess because he's saying, isn't it difficult enough to be born poor? So he's basically saying, like, our life is difficult enough as it is. By doing this, you are putting yourself in a position where your life is going to be even more difficult. I think that's kind of what he's trying to get at. But at the same time, way to not be an accepting, loving person. I don't know. I would have thought of all the people that would be able to understand and be supportive, it would be Jim, no? So him freaking out about Heart and Li Ming is going to happen. And I hate all of this, I really do. I don't know if she's going to freak out when she finds out and overhears this and be like, my son kissed a boy. Or if she's maybe not got the same perspective that she once had and she's upset to hear Jim talking like this. I don't know. I don't like this whole situation. Can't, man. I can't. The way he just... There's no hostility. There's no frostiness or anything. It hurts him to be around Jim. And so for like the first time, he's like avoiding him and just
ducks out as soon as Jim walks up. I can't. He's too sweet. งั้นผมจะถือว่าวันนี้เป็นเดทแรกของเราแล้วกันนะลุง So let's not have it on angry angry Jim in the flashback. So I'm guessing, it's very vague, but I'm guessing that Alan is okay and potentially able to take care of himself, because he says, I've cleaned all my mess. And he kind of says it in a way as if he's like wrapped everything up and closed all the previous chapters. And then they're sitting and smiling and happy and having a first date. So that makes me feel like he's not gonna get like bogged down with complicated stuff to do with Alan, unless we're gonna get a time jump. Or no, because we've got the mother coming. Li-Ming's mother. I don't know. We'll have to see how things go. But this is hopeful that maybe things aren't going to drag out with him taking care of Alan. I have to see how things go. It looks like it's going to be alright for these two. It's going to go horribly wrong for Jim and Li-Ming and Hart and all of that situation. But you know what? We've only got 2 more episodes left, so they have to sort shit out. It's gotta get sorted. We've got 2 episodes to get these two officially together, have a Hart and Li-Ming happy ending, potentially long distance relationship, if one or both end up doing the work and travel thing abroad, because Li-Ming wants to go to the States. Maybe they'll go together. Who knows? Maybe it wouldn't be long distance, but we've still got to get them getting their futures sorted, right? And their happy ending. I just want Alan to be happy, not in a hospital, not crying, just moving on and healing. For the love of God, he has been through so much this fucking series. Just for Alan happy ending, whatever that may be. Please. Starting to heal, that would be very nice. Starting to move on. And Kuiper, my poor boy Kuiper, he needs to start moving on too, and realize that Jim is not the one. And we got 2 episodes to sort all of that shit out. Leng and his girl, I think her name's Prow, something like that. They need to have their baby. And we can all be friends, hopefully, by the end of episode 8. I feel like that's pushing it. That might be pushing it. They might have to go their separate ways in some situations, but hopefully we can at least get people on like semi-good terms by the end of episode 8. We've worked through most of the heavy stuff. People's past, you know, their relationships, their lack of trust, the trauma of losing their loved one. We've worked through kind of a little bit of that on every side, right? With Alan, with Jim. Kuiper's had to deal with his rejection. So we've kind of dealt with like the worst of everything. Now we just need everyone to start healing and moving on and focusing on themselves and kind of taking steps towards their happiness and their future. So I feel like we're getting there. We've been through a lot of emotions the last couple episodes. Oh yeah, Li-Ming being so excited to hear Hart's voice was the most wholesome scene in the world. It was so sweet. And Hart was so confused. They didn't show the kiss, but they still kissed. I mean, Gemini was 17, no? In fact, they might have both been 17. I know Gemini was 17 when they filmed this because it was his first proper job. So I'm not surprised they didn't show the kiss. They had to do camera angles, otherwise it would have been really weird. I don't know about you, but I don't really want to watch minors kiss. That's not okay with me. So I'm fine with the way they did that. I still think it was super sweet. It was really well done, honestly. I really loved their scenes together. Uncle Jim didn't go on a rampage during the kiss scene. He didn't go on a rampage yet. Looks like we're saving that for next episode. That's true. It could be all of this, the
all of this could be frustration to do with Wen taking care of Alan, right? It could be he like circumvented anger at all of that happening. Like all of this could be him deflecting the fact that it's difficult for him right now and complicated for him. So that is very true. Li Ming doesn't deserve it at all, but he's just kind of taking out his emotions and his frustrations, right? That's one way to word it. Li Ming, your uncle is just bitter because his lover already died and his soon-to-be boyfriend is still not sure about his current situation with his ex. That's one way to word it. That's very direct. Wait, can we just, I want to see the excitement again. เฮ้ย มึงพูด ได้เหรอ เฮ้ย มึงพูดได้เหรอ เหรอ มึง พูด ให้ ฟังหน่อย So excited. He's like trying to remember the signs. กูอยากได้ยินเสียงมึงอะ เฮ้ย กูได้ยินมึงพูดชื่อตัวเองเก่งว่ะเฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอะมึงพูดได้ไงวะเฮ้ยเก่งเว้ยเก่ง So sweet and wholesome. ดีใจเว้ยเข้าใจไหมอะกูดีใจงงอะไรดีใจกด The highlight of the episode. The best part of the episode. So sweet. Right, I'm leaving it there. We're leaving it on a positive note because otherwise I'll just cry over Alan. Very, very sweet. So that is it for episode 6. I will be back next week with episode 7, which is the penultimate episode. And we will see what's going on with Alan and just try and sort Jim out. Everything kind of gonna go wrong, but hopefully we can start to piece it back together again as well. Oh, and Kuiper. Oh, don't think about it. Just think about these two. All right, that is it for now. Bye.